Kublai pibaro ke kakertang jonga kre ikit kupar nong se ngadai na kasnong kenshi ke baha papo ke Eastern West Khas Hills District. Pat ngadon sangwich para ngadai ibahedu. Ke mentang ngarang ape kerso jongka PA. Ka jeng ang nu jonga ke jeng jonga kalong bangan long unong ruai ubatit. Om tang bangan susak kudlang tang haniha jalala jong. Ndre kalong bangan mi syakmat ban penpau perthai ya kasap kaba ublei ula ai hanga. Kajingwan si menta jonga hakaneka surkel ud niam season 2 kalong day namar kajing aiman sieng antam kajong email pa ibahi ngesen bagi parlok para jor jonga kakam kabanga smutanat panle kajing jonga ti kalong bangan ruai ngala stang ban ruai nadu kapor bang dam briusnan bat hakapor bangadap shposnan ni papa ki aiman sim yang bangan lek simenta haki rensan ki paper ya kata kabanwan ti ngamla batip bre hakajing snu jonga snu scam ban job ni ka surkel ud nyam season 2 hakni ka kanti ka bamta bat ngakermen ru bangan yo kata kathong ka banga ngadan ladang job ya kani ka surkel ud nyam season 2 hakni ka kanti ka bamta kajing ang nu jonga kalong ba om tang bangan syukur no tang kumni ndre kalong bangan reish tom shu bangan ang kiyo syapang hakakam roai ka jonga bat ngan aiman sim ru ya kiwei pat ki para samla badan ya kasap akin pundang kam hok ya ka ngalayo shibun ba ki jingmentoy na kani ka surkut ut nyam season 2 akapa ki judges ki jong niru kila sen ya ki katukan ni ki vocal exercise pangin le hiyeng bat akapa ki sen pintu ngalayo pan practice bahagen bat akapa ngapet ya ki participants pasimenta kanita rensan ko kon ngalayo ru shibun ba cikai